East Karbi Anglong Deputy Commissioner pen pini Circuit House Conference Hall along Rongali Bihu Utsav Udjapan Committee asai ajai me kedengpon. Pini niphai 12 Jangmi 2023 aningkan Diphu Karbi Anglong Deputy Commissioner pen chepatirpiponsi Circuit House Conference Hall along Ceremonial Distribution of Financial Assistance irpon pen Rongali Bihu Utsav Udjapan Committee kesengpon. Labangso ajai mek along Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng jokta chetongdun pen non kevangji Rongali Bihu Utsav aputhak ardi pedojot pen kepamanponji aphan ardi pidun. MLA Bidya Sing Engleng pherangke atum athengno kethanpon alamthe, Karbi Anglong Rongali Bihu Utsav kepamanpon longtang ningkan 10 aphong an katalonpon par-etlo pusi than. Lasi pini puthot kachematha damthuvoi arni along Karbi Anglong DC pen ajok neliphan kephapon ateng pen neli chetongdun longlo puta than. Lapen ladak Rongali Bihu Utsav 21 asub committee chetongdun puta thanpon. Lapen pini ajai mek along Rongali Bihu Utsav a committee tin aphan 1.5 lakh atangka mate cheque ta ronpon longlo pusi birta ke-ap atum athengno thanpon. Diphu pen birta pangdakpon, Karbi Anglong News Channel. Deputy commissioner আজি আমাক মাতা হৈছে, য'ত নেকি বিহু, কাৰ্বি আংলঙৰ যিখিনি বিহু 10 বছৰ পাৰ হৈছে। আহক, হয় নেকি দে? আমাৰ DC বাইদেৱে আমাক নিমন্ত্ৰণ পঠোৱা হৈছে আৰু যি নিমন্ত্ৰণ মানে 21খন আমাৰ বিহু কমিটি আছে, বিহু কমিটি ছিলেক্টেড কৰিছে, তাকে 1.5 লাখ টকাকৈ দিয়া হৈছে। আৰু আমাৰ বিশেষকৈ ইষ্ট কাৰ্বি আংলং 21টা বিহু কমিটি আৰু ৱেষ্টত এটা। আৰু সেই হিচাপে আমি অসম চৰকাৰক আজি এই চেক বিতৰণ কৰিব পোৱাৰ বাবে অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আহিবলগীয়া যিটো বিহু, তাৰ বাবে সকলো জনসাধাৰণকো শুভকামনা কৰিছোঁ। বিহু। Khanari Rengma arong along me rihing kipi asai kepa-oi pen ajok ning keduk nang. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kahelo kilometer 50 bak kahelo Inglong ahavar Khanari Rengma arong along kedamtang 2018 aningkan pen APDCL pen APL lapen BPL amen pen Khanari Rengma arong along anta me rihing pale pidamlo. Bonta pini arni anta mesen pen patang pame pen me chethorlong ahok ave. Assam State along kadokave pangrumpet pen Karbi Anglong along ta development block 11 do. Laso angbong Nilip development block angkang along ke thoi pen mute Inglong arlok kedo aphai ongmu. 1942 aningkan malom pensi Khanari ahavar rong nangchokimlo. Bonta pini arni anta Koilamati ahavar pen ha Inglong Khanari Rengma arong an lengthor tovar mesen pen pining 2023 anke ningkan 68 an plengtanglo. Bonta non puta selam pipe pusi SGB Roswan Rengma rong asar mate GB Rosulu Rengma, Philo Rengma atum lapen rong arat atum ningduk pen ningjepon. Khanari arong Karengga Rengma arong, Phangcherop Rengma arong pen chenglok penang an adon atum aphan Bokajan APDCL asai hem pen kelang kepangkre pen nelitum penang an sung nanglo athema aphong aphong Bokajan APDCL asai hem along damsi kesung kepho alam chethan damlo bonta pini arni anta nelitum aphan thangnat akemesen asai nangklem pipelang. Lasi prapjin pen nelitum Khanari pen chenglok current bill alo nangpale pinangji. Lapen meter box kelongtang atum me chethor thepin penta penang anke abill nanglebom. Abatai tin nangkele ahut ta box along check chepinsi bill nangpalebom nangpabatbom. Lapen ongdung ahemtun atum ke document pidun laplo bonta pini arni anta aphong aphong office along SDO, JE lapen contractor atum aphan chethan seta to vangpo klempo pulo. Bonta non puta nangklem pipe ajoine ningduklo. বিষয় লৈ কাৰেণ্টটো 2017ত DC আহিছিলে, এইটো সময় মানে কাৰেণ্ট দিব বুলি ক'লে। তাৰ পাছত 18 ডিচেম্বৰত কাৰেণ্টটো আহিলে, লৈ আনিলে, এতিয়া বনালে। পিছত বনোৱাৰ পিছতে কণ্ট্ৰেক্টাৰে আনকমপ্লিট কৰি 2019 চালটো মানে গোটেই বছৰটো মানে ট্ৰান্সফৰ্মাৰত জ্বলিলে। তথাপি আমি গাঁৱত ঘৰে ঘৰেতো ছাব লাইন নিদিয়া হ'ল। এইটো কাৰণে আমি এইটো কথা লৈ আমি, আমাৰ ব্লক হ'ল নিলিপ। এতিয়া নিলিপত কাৰেণ্টৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত তাত গৈছিলে। তেতিয়া তাত যোৱা সময়তে সিহঁতে ক'লে, "আমাৰতো আমাৰ হাতত নাই এইটোতো, আমাৰ মানে ডিপাৰ্টমেণ্টত অহা নাই। যোনটো কণ্ট্ৰেক্টাৰে কৰিছে, তাৰ হাততে আছে। সি কমপ্লিট ৰিপৰ্ট দিলেহে আমি যোনটো কৰিবলগীয়া কামটো আমি কৰিম, কিন্তু এতিয়া মোৰ হাত নাই, তেনেকৈ ক'লে। এতিয়া সি ক'লে যে একটা ৰাস্তা দিলে যে, সোণোৱালে দিলে যে, আপোনালোকে জানা মানুহ থাকিলে আপোনালোকে নিজে ঘৰে ঘৰে টানি লওক, যোনে লাইটটো আহিলে যোনটো টানি লওক বুলি ক'লে। তেতিয়া আমি গাঁৱৰ মানুহ মিলাই কিনি যোনটো জানা মানুহ মিলি মাতি মিলি আমি টানিলে, কাৰেণ্টটো টানিলে। তাৰ পাছত আমি অকল কাৰেণ্টটো টানি ল'লে নহ'ব, আমি অফিচত কাগজটো অ'কে হ'ব লাগিব, আমি বিল দিব লাগিব, চৰকাৰ হাতত বিল দিব লাগিব। আমাৰ সুবিধা কৰি দিছে যে আমিও যি চৰকাৰৰ ফালে টেক্স দিবলগীয়া দিব লাগে। এইটো কাৰণে আমি এইটো বিষয় লৈ আমি বগাজানত গ'ল। তেতিয়া তাতো কাগজ দিলে, ডকুমেণ্টছবিলাক দিলে, মিটাৰ বক্সৰ নম্বৰবিলাক চব দিলে। তথাপি সিহঁতে ক'লে যে আমি ডিপাৰ্টমেণ্ট মানুহ বিজি কৰিবলৈ আহিম, যোনটো আনকমপ্লিট আছে সেইটো আমি কমপ্লিট কৰি দিম, তেনেকৈ ক'লে। 2000 বছৰত এইটো কোৱাটো। তাৰ পাছত 2021 বছৰত আকৌ এটা কথা আহিলে যে এই ঘৰত মানে 3500 টকা লাগিব বুলি ক'লে। এইটো কথা লৈ মানে যিনে হ'লেও মানে বাহিৰা কথা বিশ্বাস নাই, কাগজ অ'কে হ'লে কি হ'ব বুলি আমি অফিচত গ'লে তিনি চাৰিজন কৰি এইটো কথাটো মিছা হৈ গ'ল, এইটো আমাৰ অফিচত এইটো দিয়া নাই বুলি ক'লে। তাৰ পাছত 500 টকা লৈ আনিবি, আমি কাৰেণ্টটো বিলটো মানে তাৰ পৰা যোনদিনা জমা দিব এইটো দিনা বুলি কৈ দিম বুলি মই ভাবিছোঁ। এইটো কাৰণে আমাৰ ফাঞ্চিৰপ, খোৱানি, কাৰেংগা আৰু এইফালে মাইগাঁও চব এৰিয়া আমাৰ একে বছৰে লাইন পাইছে 2018 চনৰ। কিন্তু পোৱাটো লাইনটো পাইছে, কিন্তু মিটাৰ বক্সটো চব মানুহ পোৱা নাই আৰু জাগা জাগা লাইনটো দিব পৰা নাই। আমাৰ ইয়াত খানাৰী গাঁৱৰ পাঁচ ছয়টা গাঁও, ঘৰটো মানে লাইন দিব পৰা নাই এতিয়ালৈকে। এতিয়া মিটাৰ বক্সটো আছে, কিন্তু ৱায়াৰ দিয়া নাই। সেইটো কাৰণে নিজে নিজে ৱায়াৰ টানি কিনে লৈ গৈ জুই লগাই আছে, বিজুলীটো জ্বলাই আছে। সেইটো কাৰণে চৰকাৰৰ পৰা যদি এইটো ৱায়াৰটো লৈ আনি এইটো লগাই meter box link কৰি থয় আৰু যোনটো মিটাৰ বক্সটো লিংক কৰিব পৰা নাই এইকেইটা চব লিংক কৰি দিলে ভাল, নহ'লেতো আমাৰবিলাকতো এতিয়ালৈকে লাইন বিল পোৱা নাই আৰু আমাৰ ডকুমেণ্টছটো অফিচত মানে দিয়া হৈ গ'ল, তথাপিও এতিয়ালৈকে আমাৰ কাৰেণ্ট বিলো পোৱা নাই। এইটো কাৰণে যোৱা বছৰো এনেকুৱা কৰি আমি অফিচত গৈছিলোঁ, দুই তিনিবাৰমান গ'লোঁ, বগাজান SDO অফিচত গৈছিলোঁ, লাইন অফিচত, তেতিয়া এইটো হ'ব বুলি কৈছে, কিন্তু হোৱা নাই। কিন্তু আৰু এক মাজত আহিছে, কাৰেণ্ট বিল কোনোবা 5000মান দিলে হৈ যাব, লিংক হৈ যাব বুলি কৈ কিনে আহিছে। কিন্তু আমাৰবিলাক কাগজ পালেহে আমি দিম বুলি কোৱাৰ কাৰণে কাগজ একটা আহিছিলে, কিন্তু কাগজটো লৈ গৈ আমি মানে SDO অফিচত গৈছিলে, তেতিয়া এইটো কাৰেণ্ট SDO অফিচত গৈছিলে, তেতিয়া মানে SDO office, SDO ক'লে এইটোতো মোৰ অফিচ পৰা দিয়া নাই বুলি ক'লে। এইটো কাৰণে এইটোতো এনেই হয় বুলি ক'লে। তেতিয়াহ'লে এইটো কি হ'ব বুলি কৈছে, আপুনি মানে JE লগতে গৈ মানে আলোচনা কৰিবি বুলি ক'লে। তেতিয়া আমি JE লগত গৈ কথা কৈছিলে, JE ক'লে আমাক 500 টকা দিলে হ'বনে নাই বুলি ক'লে। তেতিয়া সি মানে হ'ব বুলি কৈ দিলে। তেতিয়া সি আমাৰ গাঁৱৰ যোনটো অহা যোৱা কৰিছে, সি ইয়াৰ 500 টকা মানে উঠাই লৈ গৈছিলে। তাৰপাছত এই 500 টকাৰ পৰাতো নহ'ব, 3000 টকা লাগিব বোলে। তেতিয়া আমাৰ গাঁৱৰ মানুহকেইটাতো 3000টো বিচাৰি পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। এইটো লাইনটো মানে বিলটো মানে এতিয়ালৈকে আমাৰ নিজৰ নিজৰ নামৰ বিলটো হোৱা নাই। এইটো কাৰণে এইটো কি হয় এতিয়া, এইটো বিলটো চবৰ ঘৰৰ কাৰণে বিল কাগজটো দিবলৈ মই এইটো জনাই দিছোঁ। মই চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা মই এইটো অনুৰোধ জনাই দিছোঁ। JE নাম কি আছিলে? হা? JE নাম কি আছে? JE নামটো গম নাপায়, কি হয় নেকি, JE বগাজানৰ JE হয়। এইটো কিবা এইটো অফিচৰ JE থাকে, কিন্তু তাৰ নামটো মই গম পোৱা নাই। Khakrajan naka checking along puthot ke-ongdung raki ahormu mate drugs kenepponlong. Borpathar Police Station keparlo angkang Khakrajan naka checking along ongdung raki ahormu mate drugs kenep. Pini Jangmipo niphai 12 arni kangsam porphai 3 ra chitim apor malom arnivang ason thakthak methang asai chiklembom apor ahut pini lethot seta ongdung drugs kenepdun thulong Borpathar Police atum. Kachingnang truck bearing registration number ML10C5833 pusi pangthekponlong. Lapen truck driver amen abangke Rofikul Islam, arta ningkan 35, apo amen Karlitang Abdul Barik, arong Kabaitari, PS Jogighopa, District Bongaigaon pusi pangthekpon. Labangso drugs kevan lake Manipur alongri pen pusi chinipon. Labangso drugs 140 boxes do, kadokave 1816.39 grams, hithi along ador 3 crore anbak doji. Kachingnangchek abangphu Rofikul Islam aphan Borpathar Police Station alongsi biponkoklang. Ahokpet alam kelongji aphan pura arjuponbomlang pusi birta kerepon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. আজি আমি আমাৰ মাননীয় SDPO Bokajan মহোদয়, লগত মই আৰু আমাৰ C20 CRPF band Bokajan আৰু গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ OC Golaghat, তেখেতৰ টীম সৈতে আমি ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে এটা অভিযান চলাইছিলোঁ। অভিযান কালত প্ৰায় আবেলি 3টা 30মান বজাত এখন 15-12 ট্ৰাক আমি আমাৰ খাগৰাজান নাকা চেকিং পইণ্টত আমি ৰাখিবলৈ সক্ষম হওঁ। ট্ৰাকখনৰ আমি থ্ৰলি চাৰ্চ কৰোঁ। চাৰ্চ কৰাৰ পিছত আমি চেচিছৰ তলত তেওঁলোকে ড্ৰাগছ 140টা চাবোনৰ বাকচ কঢ়িয়াই অনাৰ পিছত আমি জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। আচ্ছা, ক'ৰ পৰা আনিছিলে? এইটো ট্ৰাক সোধ-পোছত আমি জানিব পাৰিলোঁ যে এইখিনি মণিপুৰৰ পৰা তেওঁলোকে গুৱাহাটী নিবলৈ আহিছিলে। কেইজনক আটক কৰিছে, ছাৰ? আমি এতিয়া এজনক আটক কৰিছোঁ। আটক কৰা লোকজনৰ নাম, ছাৰ? তেখেতৰ নাম ৰফিকুল ইছলাম, ঘৰ হৈছে কাইবাটাৰী, থানা হৈছে যোগীঘোপা। ছাৰ, জব্দ কৰা ড্ৰাগছখিনি বজাৰ মূল্য কিমান? জব্দ কৰা ড্ৰাগছখিনি বজাৰ মূল্য হ'ব প্ৰায় 18 বা 10 কোটিৰ ভিতৰত হ'ব। পূৰ্বতেও জড়িত আছে নেকি ড্ৰাগছৰ প্ৰভাৱ ক্ষেত্ৰত? এইটো আমি এতিয়া সোধ-পোছ কৰি আছোঁ, সোধ-পোছৰ অন্তত আপোনালোকক জনাব পাৰিম। Chekama aben ningkan 20 arta nangkepleng katalonpon. Kedamtang Jangmi niphai 11 arni Dongkamukam rongsopi Nijang Karbi Anglong porphai 8:30 apor Karbi Hemtun along Chekama pu aben ningkan 20 arta nangkechok mate nangkepleng arni pachetonsi Chekama aben pen katalonpon asai kedengpon. Jangmi achiklo 2003 aningkan pen alangli Boronson Terang arta ningkan 19 aningkan ahut Chekama aben chesengsi Karbi Anglong adang chethangplup pen non pining 2023 aningkan anke labangso Chekama aben ningkan 20 arta kepleng mate nangkechoktanglo. Lapen bangso along Dongkamukam Municipal Board Vice Chairman Rensing Timung lapen Jitu Terang DMB Commissioner atum chetongdun pen jasemet Chekama aben along kedo-an abangphu atum aphan bidi sore pidun mate paredun. Lapen lason thakthaksi jasemet ove barim alunsepo lunsepi pen chenglok, non a-ove kimi alunsepo lunsepi do-an atum aphan lun kelun asai ahin angdeng setame kabor-iponbomji aphan choningri padopon. Lapen laso along lunsepo lapen lunsepi kabor-i penta Karbi Anglong aphan mesen nongme evan pithek puta DMB Vice Chairman pen lamthe pachinipon. Lasi lason along jasemet do-an lunsepo lunsepi do-an aphan ansose Karbi Anglong aphan kevangji mate aphrang arni aphan puthot ansose mesen nongme kevanpiji aphan kengkam kachejorponbomji aphan hirjume arnam along alanglitum pen hangpipon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Ko-an arta kechoksi aphuthak nangli pachinipon. Aphrangsi nanglitum ka channel pen kevang nangtum aphan nelitum Chekama aben pen kardom pajirlo, kevang apot. Lasi laso aphrang neli kaningje abang lapulo, nelitum pen first mane mehang patheke 2003 April 11 pini an ke ningkan 20 kechoklo. Amatsi nelitum asap sitame laso program nangchopi nangpo, amatsi nelitum chomatha pen cake ba asap celebration kori nangpo, amatsi nelitum chingvai pen asap so sitame chipilo. Lapen ke neli kaningje kangtung abang lapulo, nelitum ke rock band mane ove kimi aphan kangthurponji ining kehang, lapen laso ove kimi along rock band puvoiphit sitame, laso rock band abangke la only for mane rock band kirim atum aphan chot, pine pu abang kali, classical singer puno katnoi angton Karbi modern classical puno latum aphan ta kadokave choro latum alongsi nelitum a-follower alangtumsi nelitum aphan nangkejapon, amat nelitum abangke api abang ining kachingsam abangke rock band alongsi lut kangtung pu amatsi nelitum rock band pine chesemar detlo. Pini arni ningkan 20 arta nangkechoklo, nangli kopi experience mate kopi feelings nangli thekponlong nangli? Neli ning arongpik pini an, nangtum pen pu kacheto rapet do rapet ekdom mane ningkan 20 kechok along lason la muluk nangchetudun. Lapen ke pu alohi sarpo chopha, Dongkamukam Municipal Board Vice Chairman akehai, lapen ke aro dothulang Municipal Board ladak la Ward number 3 ke Jitu Terang, latum kang tangin, latum kanang chetong pen ning sampik. ining kangsam along le chipu thekthedetlo labangso, lasi piningve abang ke neli ta ningkan ingkoi chok apot ama program ta biji, pulo bi ta bilo, lapen ke aphrangsi kachoro pajirlo Mongol Sing Ronghang, Arni Keme Production, alangsi la sound system kadokave non kape karan ta nangrap ponlo, lasi alangphan ta kurvangthu pajirlo, lasi nelitum non ephrang kevangji anta chekema pen West Karbi Anglong Dongkamukam pen ke nelitum ke ingtonte lang. Lapen nangli la ningkan ko-an arta pensi labangso chekema aben ke form lo? Neli chekema aben ke form cheng ke neli 19 years pen. 19 years na. Nangli aphrang ta lapuson lun kelun nangning kehang pik? Ato ning hangpik mane neli aphrang ta rong kedo moi pen ta neli ekdom hang avesa neli lun kelun tap tap, lahai chainong kevi, mane hai kebai along ta la lun kelun kadokave ning hang upo, la chainong pine la hai bai bom moi ta langoi amuthi odong moi ta lun lun pon tap pikpik. Arve ar-e langle, jahap ta rere neli asomoi. Nangtum la chekema aben ason nangtum lyrics nangli methang le to tok kono mate nangphan nangkerap abang do nangli. First lyrics nangketok picheng abang ke lake non chevoi juilo Surusai Tunjang pu, Meghejang mesa alang chevoi. Alangliphan ta vartung penang an alun alam pilo, lapen nelitum anta chekema pu alun nangkepicheng abang lo. Pen non akim alun an abang ke neli methang si kachetok lapen neli methang si atiun angton neli methang masi chekema along ke. Pini ningkan ingkoi arta nangkechok along nangli penap pen bas tame kevangji nangkap aphan nangli kaprek adim prekjam adim state mate kaprek district along nangli perform nangphan nangkechesik do ma, kemang? Oh, kachesik do. Neli kamatha do lapen ke dak abang neliphan non la Biswanath Chariali pu la nangkehang do. Hadak neli non la kevangji 25 arni hadak damji. Halatum nangkehang lasi angtan angtan kedamji aphansi neli non kabor-i. Ansose mane Karbi arat atum anta nongnam kevanpiji lapen Dongkamukam arat atum anta nongnam kevanpiji aphansi bor-i ponbomlo. Chekema aben nangtum bang ko-an do? Nelitum chekema aben aphrang aben members an abang ke asomoi bangpho, non abang ke bangpho lo. To, nangtum nangli along nangkacherap abang itum aphan nangli alangtum aphan kopi pu ponji? Neli along cherap itum aphan neli latum aphan choro parpiklo, neli aphrang kedotang aben aban a-members atum pen non akimi atum a-members pen ke-upgrade abang abisi chetlo, aban pulo asomoi abang ke, asomoi abang ke neli ke vocalist asomoi, lapen ke drummer ke Dandi Tokbi, lapen ke bass guitarist Bidut Ronghang, lead guitarist Bidya Sing Ronghang, lapen ke rhythm Longkri Kathar. Nelitum asomoi bangpho lo. Lapen non aphi abang ke Promeswar Bey, lapen ke nelitum non lead guitarist lo, lapen drummer lake Justin Hanse, lapen ke neli along cherap Paul Ingti Kathar, bassist, lapen neli bangphi.